Si vives en un lugar soleado, donde el calor y la exposición constante al sol son parte del día a día, elegir plantas que aman esta condición puede ser la clave para crear un jardín o espacio interior lleno de vida. Pero, ¿qué pasa cuando, además de sol fuerte, también no tienes tiempo para regar constantemente? La buena noticia es que existen plantas que prosperan en estos ambientes desafiantes, beneficiándose de todo el calor del sol y al mismo tiempo tolerando la falta de agua. En este video vamos a presentar 9 plantas increíblemente resistentes, que no solo aman el sol fuerte, sino que también tienen la increíble capacidad de sobrevivir durante largos periodos sin la necesidad de riego constante. Si quieres añadir verde a tu espacio, sin preocuparte por regar todo el tiempo, echa un vistazo a estas opciones que se adaptarán bien incluso en las condiciones más áridas. ¡Pum! Cactus, diversas especies. Los cactus son, sin duda, las plantas más asociadas al sol fuerte y a la falta de agua. Nativos de regiones áridas, como los desiertos, son perfectos para quienes desean tener una planta resistente y de fácil cuidado. El secreto de la resistencia de los cactus está en sus adaptaciones únicas para sobrevivir en condiciones extremas. Sus hojas se transformaron en espinas, lo que minimiza la pérdida de agua y protege la planta contra los herbívoros. Además, sus tallos gruesos y carnosos almacenan agua durante largos periodos, permitiendo que resistan la sequía. La variedad de cactus es enorme, y cada tipo tiene sus peculiaridades. Algunos prefieren ambientes interiores y pueden cultivarse en pequeñas macetas, mientras que otros crecen grandes e imponentes en jardines exteriores. Una de las mayores ventajas de los cactus es que les encanta el sol directo. Prosperan en ambientes con luz intensa y, en algunos casos, incluso prefieren que la exposición solar sea continua. Esto los convierte en ideales para lugares con mucho sol, como terrazas o ventanas orientadas al oeste o al sur. En términos de cuidados, los cactus requieren poca agua. En verano, un riego cada 2 semanas generalmente es suficiente, y en invierno puedes espaciar aún más los riegos. El suelo debe estar bien drenado para evitar la descomposición de las raíces. Además, estos pequeños guerreros verdes no suelen ser exigentes en cuanto al tipo de suelo, siempre que sea arenoso y no retenga agua durante mucho tiempo. Con su resistencia al sol intenso y a la falta de agua, los cactus son la elección perfecta para quienes desean una planta robusta y sin grandes exigencias. Son ideales para quienes tienen poco tiempo, pero aún así quieren cultivar plantas que embellezcan el hogar. 2. Suculentas, como echevería y aloe vera. Las suculentas son otra excelente opción para quienes buscan plantas que aman el sol fuerte y toleran la falta de agua. Con su estructura de hojas carnosas, estas plantas son perfectas para ambientes cálidos y secos, ya que pueden almacenar agua durante largos periodos. Entre las suculentas más populares están la echeveria y la aloe vera, ambas altamente resistentes y con cuidados mínimos. La echeveria es una planta que se destaca por sus hojas gruesas y rosetas que forman patrones geométricos. Le encanta la luz solar directa y crece mejor cuando se expone al sol durante algunas horas del día. Esta suculenta puede cultivarse en jardines o incluso dentro de casa, siempre que tenga acceso a buena iluminación. Es perfecta para quienes buscan una planta con un aspecto moderno y sofisticado, pero sin la necesidad de cuidados intensivos. En cuanto al riego, la echeveria debe regarse solo cuando el suelo esté completamente seco. En los periodos más cálidos, riégala cada 2 semanas y durante el invierno, una vez al mes es suficiente. Por otro lado, la aloe vera, además de ser famosa por sus propiedades medicinales, también es una planta extremadamente resistente. Le encanta el sol directo y puede incluso cultivarse al aire libre, en jardines o macetas expuestas al sol. La aloe vera es excelente para quienes tienen un estilo de vida más agitado, ya que su resistencia a la sequía y al calor la convierte en una planta fácil de mantener. Su capacidad de almacenar agua en sus hojas carnosas le permite sobrevivir sin problemas durante semanas sin ser regada, lo que la hace ideal para quienes a veces se olvidan de regar las plantas. Tanto la echeveria como la aloe vera son de fácil propagación. Basta cortar una hoja o un brote y dejarlo secar durante algunos días antes de plantar nuevamente en un suelo bien drenado. Estas suculentas se expandirán rápidamente, ofreciendo no solo una planta bonita, sino también un elemento funcional y medicinal para tu hogar. Con su resistencia al calor intenso y a la falta de agua, las suculentas como la echeveria y la aloe vera son una excelente opción para quienes desean tener plantas bonitas y de bajo cuidado en ambientes soleados. 3. Lavanda lavandula.
La lavanda es una planta clásica que no solo ama el sol fuerte, sino que también es extremadamente resistente a la falta de agua, lo que la convierte en una opción ideal para quienes desean un jardín o terraza perfumada y de fácil mantenimiento. Nativa de las regiones mediterráneas, donde el clima es cálido y seco, la lavanda se ha adaptado perfectamente a estos ambientes y, por eso, adora la exposición directa al sol. Sus hermosos racimos de flores moradas no solo añaden color y vida al ambiente, sino que también exhalan un aroma agradable que se puede utilizar con fines terapéuticos, como relajación y alivio del estrés. La lavanda es una planta que necesita bastante luz solar para florecer adecuadamente, por lo que es una excelente opción para espacios exteriores, como jardines, patios o terrazas. Prefiere un lugar donde reciba luz solar directa durante al menos 6 horas al día. Si se cultiva dentro de casa, es importante garantizar que tenga acceso a mucha luz, como cerca de una ventana soleada. La lavanda también prefiere suelos bien drenados y no tolera suelos encharcados, lo que significa que el riego debe ser moderado. Durante los meses más cálidos, puedes regarla una vez por semana, pero en invierno los riegos pueden reducirse, ya que entra en un periodo de dormancia. Una de las mayores ventajas de la lavanda es su resistencia a la sequía. Sus hojas finas y plateadas están adaptadas para retener la humedad, lo que permite que la planta sobreviva por más tiempo sin necesidad de riego. Aunque necesita agua para crecer de manera saludable, la lavanda no es exigente y se adapta bien al clima cálido y seco. Su sistema radicular profundo le permite acceder al agua de las capas más profundas del suelo, lo que la hace bastante independiente en términos de riego. Además de ser fácil de cuidar, la lavanda es una planta que se puede utilizar de diversas maneras. Sus flores se cosechan con frecuencia para la producción de aceites esenciales, sacos aromáticos e incluso productos de belleza, como jabones y cremas. Esto hace que la lavanda no solo sea una planta decorativa, sino también funcional. Con su resistencia al calor intenso y a la sequía, la lavanda es la opción perfecta para quienes buscan una planta que exude belleza, aroma y practicidad, todo en un solo lugar. 4. Romero rosmarinus officinalis. El romero es una planta perenne que adora el sol fuerte y es increíblemente resistente a la falta de agua, convirtiéndola en una opción perfecta para quienes desean añadir un toque de verde y aroma a su jardín o terraza sin necesidad de preocuparse por riegos frecuentes. Nativo de la región del Mediterráneo, el romero está adaptado a ambientes cálidos y secos, prosperando en suelos bien drenados y bajo la luz intensa del sol. Sus hojas finas y aromáticas son ampliamente utilizadas en la cocina, y su cultivo es fácil, tanto en jardines exteriores como en macetas dentro de casa. El romero necesita al menos 6 horas de sol directo al día para crecer vigorosamente y producir sus hojas aromáticas. La planta se adapta bien a suelos secos y ligeramente arenosos, siempre que tenga buen drenaje. En cuanto al riego, el romero es bastante resistente a la falta de agua. Almacena agua en sus hojas y raíces, lo que le permite sobrevivir durante periodos secos. En verano, un riego semanal generalmente es suficiente, y en invierno, la planta puede dejarse sin riego durante periodos más largos, ya que entra en una fase de dormancia. Además de su resistencia a la sequía, el romero también es una planta que aporta muchos beneficios. Sus hojas se utilizan ampliamente para sazonar alimentos, en infusiones e incluso en aceites esenciales. Su aroma fresco y distintivo agrega un toque especial a cualquier ambiente, ya sea en el jardín, la terraza o incluso en la cocina. Para quienes buscan practicidad y desean cultivar una planta funcional, el romero es una elección inteligente, ya que se puede cosechar constantemente para uso culinario sin comprometer el crecimiento de la planta. Otra ventaja del romero es su resistencia a plagas y enfermedades. Tiene un sistema de defensa natural que lo hace poco atractivo para los insectos, lo que reduce la necesidad de pesticidas o cuidados constantes. Su rápido crecimiento y su capacidad para tolerar el calor intenso lo convierten en una planta ideal para regiones con sol fuerte. Con su belleza, aroma y resistencia a la falta de agua, el romero es una planta que no solo embellece el espacio, sino que también ofrece una infinidad de usos prácticos para el día a día. Si buscas una planta resistente al calor que no requiera mucha atención, el romero es la opción perfecta. 5. Agave americana. La agave es una planta suculenta que adora el sol intenso y es una de las más resistentes a la falta de agua, lo que la convierte en una opción ideal para quienes viven en regiones cálidas o que tienen periodos de sequía.
Nativa de las regiones áridas de México y el suroeste de los Estados Unidos, la agave se ha adaptado perfectamente a ambientes con sol fuerte y suelos pobres. Su forma dramática y escultural, con hojas rígidas y espinosas, añade un toque moderno y exótico al jardín o la terraza. La agave disfruta ser expuesta al sol directo durante varias horas al día, y cuanto más sol reciba, más robusta y resistente se vuelve. La planta también prefiere suelos bien drenados y arenosos, ya que es susceptible a la descomposición si el suelo retiene agua por mucho tiempo. Por lo tanto, es importante garantizar que el riego sea espaciado y solo ocurra cuando el suelo esté completamente seco. Durante el verano, la agave puede regarse cada 2 semanas, pero en invierno casi no necesita agua. Su capacidad para almacenar agua en sus hojas gruesas le permite sobrevivir durante largos periodos sin riego, lo que la convierte en ideal para quienes tienen una rutina ocupada o se olvidan de regar las plantas. Además de su resistencia al calor y a la falta de agua, la agave tiene una ventaja adicional. Es una planta de bajo cuidado. Aunque crece lentamente, la agave es muy resistente a plagas y enfermedades, lo que reduce aún más la necesidad de mantenimiento constante. Además, es bastante decorativa, con sus largas y rígidas hojas que forman una roseta densa, creando un visual impactante y contemporáneo. Las agaves pueden cultivarse solas o en grupos, creando un contraste interesante con otras plantas de diferentes texturas y formas. Algunas especies de agave, como la agave americana, también se usan para la producción de bebidas, como el tequila, lo que añade un toque funcional a esta planta. Sin embargo, incluso sin este uso específico, la agave es una excelente opción para quienes buscan una planta resistente al sol y la sequía, que aún así aporta belleza y presencia a cualquier ambiente. Con su resistencia al calor extremo y la falta de agua, la agave es una planta práctica, decorativa y funcional, perfecta para quienes desean un jardín o terraza que requiera poco cuidado, pero que aún ofrezca una apariencia impresionante. Sage Salvia officinalis. La salvia es una planta perenne que adora el sol fuerte y es altamente resistente a la falta de agua, siendo ideal para quienes desean un toque de verde en el jardín o la terraza sin la necesidad de mantenimiento constante. Nativa del Mediterráneo, la salvia se ha adaptado a condiciones de clima cálido y seco, lo que la convierte en una excelente opción para regiones con altas temperaturas y poca lluvia. Sus hojas aromáticas se usan tanto en la cocina como en preparaciones terapéuticas, y su facilidad de cultivo la convierte en una de las plantas más populares para quienes buscan practicidad. La salvia ama el sol directo y puede crecer vigorosamente cuando recibe al menos 6 horas de luz solar al día. Se adapta bien a suelos secos y bien drenados, siendo importante garantizar que la planta no tenga las raíces encharcadas, lo que podría llevar a la descomposición. En cuanto al riego, la salvia es extremadamente tolerante a la sequía y al ser una planta adaptada a ambientes áridos, almacena agua en sus hojas. Esto significa que puede pasar por periodos secos sin problemas, lo que la hace perfecta para quienes tienen un estilo de vida agitado o se olvidan de regar las plantas. El cuidado de la salvia es mínimo. Solo necesita ser regada cuando el suelo esté completamente seco, generalmente cada 2 semanas, dependiendo del clima y la humedad. Durante el invierno, el riego puede espaciarse aún más, ya que la planta entra en un estado de dormancia. La salvia también es resistente a plagas y enfermedades, lo que la hace aún más fácil de cuidar, ideal para principiantes o para quienes no tienen mucho tiempo para dedicar a las plantas. Además de sus cualidades estéticas y prácticas, la salvia es una planta funcional. Sus hojas aromáticas se pueden usar frescas o secas en varios platos, como carnes, sopas y salsas, o incluso para hacer té, que tiene propiedades calmantes y digestivas. El aroma de la salvia también se puede usar para repeler insectos, lo que convierte esta planta en una excelente opción para quienes desean un jardín o terraza con poco trabajo y múltiples usos. Con su belleza, aroma y resistencia a la falta de agua, la salvia es una excelente planta para quienes buscan una opción funcional y de fácil mantenimiento, perfecta para quienes aman el sol y tienen una rutina más agitada. Set. Crassula ovata. La crassula, también conocida como planta jade, es una planta suculenta que adora el sol fuerte y tiene una resistencia impresionante a la falta de agua, lo que la convierte en perfecta para quienes buscan una opción de bajo cuidado que aún así aporte belleza y vitalidad al espacio.
Con sus hojas gruesas y carnosas, la crásula se adapta bien a ambientes cálidos y secos, lo que la convierte en ideal para quienes viven en regiones soleadas o para quienes tienen poco tiempo para regar sus plantas. Esta planta prefiere luz solar directa y debe ser expuesta al sol durante varias horas al día. Cuanto más sol reciba, más saludable y vigorosa será, y su follaje se volverá más denso y robusto. La crásula es una planta de crecimiento lento, pero su resistencia al calor y la sequía compensa este ritmo. Almacena agua en sus hojas, lo que permite que sobreviva durante semanas sin necesidad de riegos frecuentes. En verano, un riego cada 2 semanas generalmente es suficiente, y en invierno los riegos pueden espaciarse aún más, ya que la planta entra en un periodo de dormancia. El suelo ideal para la crásula debe estar bien drenado, preferiblemente arenoso o con una buena mezcla de tierra y grava, para evitar que el agua se acumule y cause la descomposición de las raíces. Esta planta es bastante resistente a plagas y enfermedades, lo que facilita aún más su cultivo. Además, la crásula es de fácil propagación. Basta cortar una hoja saludable y dejarla secar durante algunos días antes de plantarla, y en poco tiempo comenzará a crecer nuevas raíces. La crásula es una planta bastante versátil, pudiendo cultivarse tanto en pequeñas macetas dentro de casa como en jardines al aire libre. Aporta un toque moderno y elegante al ambiente, con sus hojas gruesas y brillantes que forman una roseta compacta. Además de ser una planta decorativa, la crásula tiene un significado simbólico, estando asociada con la prosperidad y la buena suerte, lo que la convierte en un regalo popular en muchas culturas. Con su increíble resistencia al sol fuerte y la falta de agua, la crásula es una excelente opción para quienes desean tener una planta bonita y práctica, que no requiera mucha atención, pero que aún así aporte un toque de naturaleza y encanto a su espacio. 8. Plumbago auriculata. El plumbago, también conocido como jabuticabeira azul o plumbago azul, es una planta trepadora o arbustiva que adora el sol fuerte y tiene una gran resistencia a la falta de agua. Sus flores azules vibrantes y su follaje verde claro la hacen una opción popular para quienes desean añadir color y textura al jardín o terraza sin grandes exigencias de cuidado. Esta planta es perfecta para quienes viven en regiones con clima cálido y sol intenso, y no pueden dedicar mucho tiempo a los riegos. El plumbago prefiere una exposición directa al sol y puede tolerar altas temperaturas sin problemas. Crece mejor cuando recibe al menos 6 horas de luz solar directa al día, lo que hace que sus flores resalten aún más. Además, esta planta es altamente resistente a la sequía, ya que es capaz de almacenar agua en sus raíces y hojas. Sin embargo, aunque sea resistente a la falta de agua, el plumbago todavía necesita riegos ocasionales durante los periodos de calor intenso, especialmente si se cultiva en macetas. El riego puede reducirse en invierno, cuando la planta entra en un estado de dormancia. En cuanto al suelo, el plumbago no es muy exigente, pero prefiere suelos bien drenados. Si el suelo es muy pesado o mal drenado, la planta puede sufrir con el exceso de agua, lo que puede llevar a la descomposición de las raíces. Por lo tanto, es esencial garantizar que el suelo tenga buen drenaje para mantener la planta saludable. Esta planta también es de fácil mantenimiento, ya que no es propensa a enfermedades graves o plagas, lo que la convierte en una excelente opción para quienes buscan una planta de bajo cuidado. Además de su resistencia al calor y la sequía, el plumbago también ofrece una visual espectacular. Sus flores azules son pequeñas, pero forman densos y atractivos racimos que pueden cubrir grandes áreas, creando un efecto visual impresionante. Se puede cultivar tanto como una planta trepadora, ideal para cercas, pérgolas o muros, como un arbusto compacto para jardines y macetas. Si deseas una planta resistente al sol fuerte y a la falta de agua, que aún así aporte una explosión de color y belleza a tu espacio, el plumbago es una excelente opción. Con su facilidad de cultivo y sus flores vibrantes, es capaz de transformar cualquier ambiente en un refugio tropical de forma simple y rápida. 9. Strelitzia reginae. La strelitzia, también conocida como ave del paraíso, es una planta tropical que adora el sol fuerte y es altamente resistente a la falta de agua, lo que la convierte en una excelente opción para quienes buscan una planta de bajo cuidado y de gran impacto visual para su jardín o terraza. Nativa de Sudáfrica, la strelitzia es famosa por sus flores exóticas, que se asemejan a la forma de un ave, aportando un toque vibrante y elegante al ambiente.
Su capacidad para prosperar en ambientes soleados y secos la convierte en una planta ideal para quienes desean añadir un toque de color y exotismo sin preocuparse por los riegos diarios. La estrelitzia necesita mucha luz para crecer bien y producir sus flores características. Adora el sol directo, pero también puede adaptarse a áreas con luz indirecta intensa, aunque la floración será más abundante cuando la planta reciba más luz solar. Para obtener los mejores resultados, se recomienda cultivarla en un lugar donde pueda ser expuesta al sol durante al menos 6 horas al día. Cuando se cultiva en condiciones ideales, puede florecer durante varios meses, cautivando con sus flores de colores vibrantes, generalmente en tonos de naranja, morado y azul. En cuanto al riego, la estrelitzia es una planta bastante resistente a la sequía, gracias a su capacidad para almacenar agua en sus hojas y raíces. Aunque puede tolerar la falta de agua por un tiempo, es importante garantizar que reciba riegos regulares durante los meses más cálidos, especialmente si está en una maceta. Durante el invierno, la planta entra en un periodo de dormancia y la necesidad de riego disminuye. El suelo ideal para la estrelitzia debe estar bien drenado, ya que no tolera el exceso de agua en las raíces. También es importante evitar los riegos excesivos, ya que esto puede llevar a la descomposición de las raíces. Además de ser una planta resistente al sol fuerte y a la sequía, la estrelitzia también es una opción de fácil mantenimiento. No es propensa a enfermedades graves y, una vez establecida, puede cultivarse sin mucho esfuerzo. La estrelitzia crece lentamente, pero su crecimiento robusto y su floración anual compensan esta lentitud. Puede cultivarse tanto en jardines como en macetas, siendo una planta ideal para quienes buscan un efecto visual llamativo en espacios pequeños o medianos. Con su belleza exótica y su resistencia a la sequía, la estrelitzia es una planta que aporta un toque único y elegante a tu hogar, proporcionando no solo una decoración vibrante, sino también requiriendo poco cuidado. Es ideal para quienes quieren aprovechar la intensa luz solar sin la preocupación de regar constantemente. Ahora que conociste las 9 plantas que aman el sol fuerte y son resistentes a la falta de agua, ¿cuál de ellas te identificas más para cultivar en tu hogar? Déjanos un comentario. Y si te gustó este video, no olvides darle me gusta y suscribirte para más consejos sobre plantas resistentes y de fácil cuidado. ¡Hasta la próxima!